kamu bay usay paparasang nanukali niya isang Maria Clara lagkuna awanan nga dyan na mampurpursanan fan na biyan niya ka nan mga asawa kasapuran waiyak manuksok na iyak pa'y mga yun yamanap jiwas janung kasapuran manuraya hasta untap nunan layana at jonaan saon juway timpu dan inul-uray ko taklunan layad na mo'y na'y jawawa liglikat uyan juan-ju at di na po ni kaskaso dan nalus ko iya iyan anju do kasapuan waiyak manuksok na iyak pa'y mga yun yamara jiwas janung do kasapuran marulaya hasta untap nunan layad na at jonaan saon jiwas janung